вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра ҫамрӑксен палати ӗҫлеме пуҫлать. Ҫакна пуҫараканӗ Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ. Усси пурах наци телекуравӗн репортерӗсем нумай районта пулса ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Паян Раҫҫей студенчӗсен тата Ҫветтуй Татьянӑсен кунӗ. Шӑпах ҫакна шута илсе правительство ҫуртӗнче Татьянӑсене республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнисене саламларӗҫ. Инвестици ӗҫ-хӗлне патшалӑх пулӑшӑвӗн ҫӗнӗ мелне кӗртмелле. Унсӑр пуҫне ӗҫе хывнӑ укҫа-тенке хӳтӗлеме тата пулӑшма пӗлмелле. Кун пирки Чӑваш Республикин инвестици аталанӑвӗн агентствин сӑнав канашӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Ӗҫе хывнӑ укҫана хӳтӗлеме тата хавхалантарма килӗшӳ туни бизнес тытса пыракан ӗҫе саккун енчен хӳтӗлеме пулӑшӗ. Ку чи малтанах инвестора ура ҫинче ҫирӗп тӑма пулӑшать. Кунашкал килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетекен усламҫӑ инфратытӑм тӑкакӗсене саплаштарма, кредитсен тата парӑмсен проценчӗсене тавӑрма пултарать. Кунта транспорт, энергетика, коммуналлӑ, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем кӗреҫҫӗ. Чӑваш Енре ӗҫе хывнӑ укҫана хӳтӗлеме тата хавхалантарма килӗшӳ тӑвассипе хатӗрленӳ ӗҫӗсем тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Халӗ документсене право тӗлӗшӗнчен пӑхса тухса ҫирӗплетессипе ӗҫлеҫҫӗ. Усси пурах республикӑра пурӑнакансем редакцие тӑтӑшах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кашни ҫивӗч ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тишкерет, сюжет хатӗрлесе эфира кӑларать. Эсир килнӗ хыҫҫӑн лав вырӑнтан хускалчӗ, пӗрре мар пӗлтереҫҫӗ пулӑшу ыйтакансем. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрнар тӑрӑхӗсем. Районта пурӑнакансене кӑсӑклантаракан ыйтусем чылай. Сӑмахран, Сӗнтӗрвӑррисене ача лапамне тасатманни пӑшӑрхантарать. Асилтеретпӗр эпир унта кӑрлач уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пултӑмӑр. Юр хӳсе лартнипе ачасем лапамра савӑнаймаҫҫӗ, выляймаҫҫӗ. Ҫурт пӑхса тӑракан пӗрлешӳ пире юр тасатсах тӑратпӑр тесе шантарчӗ. Ҫапах та ҫынсем ку ӗҫе пӗртте пурнӑҫламаннине калаҫҫӗ. Ҫак лапама хальлӗхе хула администрацийӗ тимлет. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ кунта 5 ҫын килнӗ. Вӗсем лапама тирпейленӗ. Хунарсем ӗҫлеменни ҫак лапамри тепӗр ҫивӗч ыйту. Хальлӗхе вӑл татӑлман. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Сыройкин ыйтӑва икӗ эрнере татса парассине каларӗ. Эпир тимлетпӗр. Вӑрнар районӗнчи Ҫӑлкас Кӑкшӑм ялӗнчи ыйту та юрпа ҫыхӑннӑ. Кунта шкул автобусне ҫаврӑнма вырӑн ҫук. Хырманнипе вӑл юр айне пулнӑ. Ачасене ял пуҫӗнче антарса хӑварнӑ. Эпир килсе кайнӑ хыҫҫӑн ҫулсене анлӑрах уҫнӑ. Ҫаврӑнмалли вырӑна тикӗсрех тасатнӑ. Ҫак «Место для разворота» текеннине хӗлӗпе пӗрре те хырманччӗ, ҫулсене те ҫакӑн сарлакӑш тирпейлӗ хырманччӗ. Юлашки юр ҫунӑ хыҫҫӑн пач та хырманччӗ ҫак урама. Халь вара Чӑваш Ен телевиденинчен килсе кайнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек тирпейлӗ хитре «Место для разворота» хырса пачӗҫ тата урамсене те ҫакӑн сарлакӑш хырса пачӗҫ. Шупашкар районӗнчи Хыркасси салинче вара шывсӑр аптӑраҫҫӗ. Вӑл ҫуккишӗнех чылайӑшӗн сивӗре ларма тивет. Эфира сюжет тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкар районӗн прокуратури те ыйтӑва уҫӑмлатма хутшӑннӑ. В настоящее время по требованию прокуратуры определена временная схема водоснабжения. Прокуратура хистенипе шыв тивӗҫтермелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Кӑнтӑрлаччен шыв социаллӑ объектсене пырать, кӑнтӑрла хыҫҫӑн хваттерсемпе уйрӑм ҫуртсене. Ҫывӑх вӑхӑтра насос улӑштармалла, шыв юхнӑ вырӑна палӑртмалла. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫе кирлӗ шайра йӗркелеменшӗн административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине эпир тимлетпӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫырупа тухать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх тӗп документра Чӑваш Ен Правительствин, Патшалӑх Канашӗн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен, предприятисемпе организацисен кӗске тата нумай вӑхӑтлӑха палӑртакан ӗҫсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре палӑртаҫҫӗ. Ҫырӑва хатӗрленӗ чухне республикӑра пурӑнакансен, общество организацийӗсен, граждан обществин институчӗсен шухӑшӗсене тата сӗнӗвӗсене тӗпе хунӑ. Мӗнле ҫак ҫырура кӑтартнӑ, ҫав енӗпелен нумай республика ӗҫлесе пырать. Ҫавӑн пекех министерствӑсем, районсем, ытти предприятисемпе. Эпӗ ял хуҫалӑх. Промышленноҫе ӗҫленӗ май, чӑнах та питӗ савӑнатӑп. Юлашки ҫулсенче пирӗн республика та, глава республики Олег Алексеевич нумай турӗ. И ҫак пулӑшусем вӗсем пирӗн республикӑна малалла аталанма пулӑшса пыраҫҫӗ. Но нумай тунӑ, но тумаллисем тата нумай. Эп кӑтартса парасшӑн, ҫак туса илнӗ ял хуҫалӑх продукцисене пирӗн вырӑнта майласа тирпейлесе сутмалла. Мӗншӗн тесен хӑйне кӑна сырье тепӗр эпир сутатпӑр. Вӑл пӗр хакпалан, если хамӑр патах ҫавна тирпейлесе майласа сутсассӑн вӑл хакӗ те урӑхларах пулать и ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсем те нумай пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пирӗн малалла тӑсмалла. Республикӑра кӑшӑллӑ вирусран ку талӑкра 52 ҫын сывалнӑ. Ултӑ ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. Чирлекенсен хисепӗ 297-пе танлашать. Ҫак чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне 624 пин ытла ҫын пӗрремӗш компонентпа вакцинаци тунӑ. 592 пин ҫын икӗ компонентпа та сывлӑх эмелне яртарнӑ. Кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне больницӑна 50 ҫын лекнӗ. Иртнӗ талӑкра вара сыватмӑшран 124 пулӑшу ыйтнӑ. Пандеми пуҫланнӑранпа икӗ ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта регионта пурӗ 48 пин те 700 ытла ҫын чирленӗ. Вӗсенчен 86 проценчӗ сывалнӑ. Медицина сӑнавӗнчен 42 пин ҫынна кӑларнӑ. Чир алхаснӑ вӑхӑтра сыхӑ пулни пӗлтерӗшлӗ. Чи кирли – сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курмалла, вакцинаци тутармалла. Ун чухне ҫеҫ хӑвӑр тата ыттисен пурнӑҫне упраса хӑварма май пур. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ тухӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Канаш пайташӗсем хӑйсен ӗҫне хастар пурнӑҫласа пыракан хӗрарӑмсене тата малалла утма хавхалантараҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене тимлӗх уйӑраҫҫӗ, ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас ыйтупа тимлеҫҫӗ. Яш-кӗрӗме те тӗрлӗ ӗҫе явӑҫтарас тӗллевпе хӗрарӑмсен канашӗ ҫамрӑксен палатине йӗркелесшӗн. Студентсен кунӗнче пӗрремӗш тӗлпулу иртрӗ. Ҫамрӑк, маттур, хастар, ҫирӗп тӗллевсем лартакан пикесем. Вӗсенчен кашниех студент тапхӑрӗнче вӗренӳре ҫеҫ мар, пурнӑҫӑн ытти енӗсенче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑн пек хастарсене йышӑнаҫҫӗ те ҫамрӑксен палатин пӗрлешӗвне. Хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева малтанах пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫул мӗнле ыркӑмӑллӑх акцийӗсем иртнӗ, республика пурнӑҫӗн мӗнле тытӑмне ытларах тимлӗх уйӑрнӑ, ларура ҫак ӗҫсемпе пикесем тӗплӗн паллашма пултарчӗҫ. Кашни районтах пирӗн хӗрарӑмсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ эпир хамӑр ӗҫе ҫамрӑксене те явӑҫтарасшӑн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паянхи кун эпир кашни районтан ҫамрӑксен палатине кӗрекен ертӳҫӗсене чӗнтӗмӗр. Вӗсемпе ҫулталӑк хушшинче мӗн ӗҫлени пирки калаҫрӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр ҫул валли, ҫак ҫула валли, 2022 ҫул валли тӗллевсем лартрӑмӑр. Ытларах ӗнтӗ эпир кунта ҫамрӑк ҫемьесемпе мӗнле ӗҫлемеллине, вӗсене тӗрлӗ енлӗ ӗҫсене мӗнле хутӑштармалли пирки. Районсенче ӗҫлекен ҫамрӑксен палатин ертӳҫисем вырӑнта еплерех ӗҫ-пуҫ йӗркелесе пынипе тӗплӗн паллаштарчӗҫ. Тӗслӗхрен, Етӗрне районӗнче ҫамрӑксене тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвне явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсене те ҫамрӑксем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра медицина волонтерӗсем те хастар ӗҫлеҫҫӗ, палӑртрӗҫ ларура. Малашне маттур та хастар студентсем Хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ ҫамрӑксен палатинче вӑй хурса халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗ Раҫҫей студенчӗсен кунӗ. Теприсем ӑна Татьяна кунӗ теҫҫӗ. Ҫав кун православи тӗнне тытса пыракансем Ҫветтуй Татьянӑна асӑнаҫҫӗ. Вӑл студентсен хӳтӗлевҫи шутланать. Шӑпах ҫакна шута илсе правительство ҫуртӗнче Татьянӑсене республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнисене пухрӗҫ. Пӗр вырӑнта 29 Татьяна. Чылайӑшӗн ячӗ кӑна мар, ашшӗ ячӗ те пӗрешкелех. Кашниех илемлӗ, пуҫаруллӑ, хастар тата маттур. Татьяна Назарова, сӑмахран, пултаруллӑ вӗрентекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендине кӑҫал пӗрремӗш хут илме тивӗҫ пултӑм, палӑртать Татьяна Юрьевна. Ҫакнашкал стипенди илме питӗ пысӑк чыс маншӑн. Мӗншӗн тесен уна илме питӗ нумай тӑрӑшас пулать. Виҫ ҫул хушши эпир тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнтӑмӑр, тӗрлӗ семинарсенче, вебинарсенче хутшӑнса пытӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫак стипендине илме эпӗ шутлатӑп пысӑк ӗҫ тунӑ. Стипендине илме тивӗҫнисен шутӗнче Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси шкулӗнче вӗренекен Татьяна Яковлева та. Вӑл Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗсем акцинче палӑрнӑ. Раҫҫей патшалӑх паллисене тӑххӑрмӗш класс хӗрачинчен аван пӗлекенни ҫук пулнине палӑртмалла. Татах эпӗ пирӗн шкулти вокальный ансамбль песенкӑра тӑратӑп. Эпӗ унта первый класранах ҫӳретӗп. Эпӗ унта сольный те юрлатӑп, вокалта та юрлатӑп. Эпир тӗрлӗ конкурсра участвовать тӑватпӑр, выигрывать тӑватпӑр, призовой местосем занимать тӑватпӑр Всероссийский международный конкурссенче. Татьянӑсем юрӑ-ташӑпа кӑна мар, спортпа та туслӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль шкулӗнче вӗренекен Татьяна Чернова ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексӑн ылтӑн паллине тивӗҫнӗ. Ҫапах та Татьяна спортпа кӑна пурӑнмасть. Юлашки ҫулсенче эпӗ район этапӗнчи олимпиадӑсенче мала тухма пултартӑм. Кашни ҫулах республика шайӗнчи конкурссене хутшӑнатӑп, призлӑ вырӑнсем йышӑнатӑп. Эпӗ юнарми членӗ, хамӑр шкулта УСШ активне ертсе пыратӑп. Татьяна Матросовӑна вара чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Тӑван чӗлхене ыттисене вӗрентес тӗллевпе вӑл «Чӑваш арчи» проект пуҫарнӑ. Вӑйӑ мелӗпе ачасем, студентсем тӑван чӗлхене ӑша хываҫҫӗ. Конкурссенче хутшӑнса кӑна мар, волонтер енӗпе те питӗ хастар ӗҫлесе, ҫавӑн ырӑ ӗҫсем туса ҫӳресе, ҫынсене пулӑшса ҫак стипендие илме хама валли ҫӗнтерӳ тесе каламалла кӑна турӑм. Пухӑннӑ Татьянӑсенчен тӑваттӑшӗ кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗсене асӑнмалӑх парне парса саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Хастар студентсемпе Татьянӑсем паян ӑшӑ сӑмахсем ҫеҫ мар, кӑмӑллӑ парнесем те йышӑнаҫҫӗ. Тӗп хуламӑрта сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан ҫамрӑксем ҫак кун та спортпа туслашма пултарчӗҫ. Хулари кану паркӗнчи конькипе ярӑнас текенсем ҫакна тӳлевсӗрех тума пултарчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пӑр япалӑхне тӗрӗслерӗ. Хӗлле пӑрпа тӑвайкки кӗҫӗн ӳсӗмрисене ҫеҫ мар, ҫамрӑксене те, аслӑ ӑрурисене те илӗртеҫҫӗ. Акӑ паян та кулленхи куна пӑхмасӑр студентсем йӗр хыҫҫӑн йӗр конькипе йӗрлеҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Татьянӑсемпе студентсем вара хӑйсен кӑмӑлне тӳлевсӗрех ҫӗклерӗҫ. Ҫак парнепе пӑр ҫине килнӗ хӑнасем кӑмӑллӑ. Паян эпир одногруппниксемпе юр пӑр ҫине ярӑнма килтӗмӗр. Мана питӗ килӗшет. Эпир одногруппниксемпе пӗрремӗш хут ҫакӑн пек пуҫтарӑнатпӑр, тӑваттӑмӗш курс тесе пӗрле пурте пӗрле ярӑнма килтӗмӗр. Настроени питӗ лайӑх. Паянхи ҫанталӑкпа урама тухман вӑл ҫылӑх пекех шутланать. Юлташсемпе ярӑнса ҫӳретпӗр каток ҫинче. Паян коньки тӑхӑннипе Коньки ҫинче ярӑнса ҫӳретпӗр. Вӗренӳ тапхӑрӗ чи сывӑк та кӑсӑклӑ самант. Ҫавӑнпа та унпа киленсе те савӑнса юлмалла, палӑртаҫҫӗ пӑр ҫинче ярӑнакан студентсем. Лекцисенче ӑс пухни ҫеҫ мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине те ҫамрӑкранах пӑхӑнмалла, теҫҫӗ хастарсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Егорова, Николай Скворцов. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепри тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.